Ie, fe enw I Mr Lewis. Llawer o chi'n nabod fi o dysgu chi o Celf a DT yn yr ysgol ar hyn o bryd. Dwi wrth fy modd yn creu Celf, a dwi wastad wedi bod. Fel llawer ohonoch chi, dwi'n cymeryd lot o balchder fy mod i'n gallu creu lot o waith Celf yn y cyfnod clo. Ond mae llawer o syniadau yn cael eu rhoi yn y llyfr braslunio i wneud gyda fy sylwadau, fy mewnweliadau, i wneud gyda pethau dwi'n gweld ar hyn o bryd. Mae creu y gwaith yn y llyfr braslunio neu tu allan yn peth dwi'n rili mwynhau, a fi'n credu bod rhaid pob un creadigol i wneud yr un fath, a mwynhau y profiad o datblygu syniadau. Mae mor bwysig i cofnodi hwn. A dyma ni I fi nôl I Drygaron, y lle dwi'n dod o. A mae hwnna wastad yn dod lan yn waith. Ond y tro yma dwi'n mynd nôl trwy delwedd, trwy braslun dwi'n braslunio o fy nghof a hefyd o edrych ar lluniau, a dwi'n newydd wneud argraffiad sef dry point etching yn Saesneg o eglwys yn Caron Tregaron lle nes i'n cael ei magu I fyny'n mynd I. Felly, defnyddiwch eich dawnau, ond gweithiwch yn galed, a gwnewch yn siŵr eich fod yn barod I datblygu eich sgiliau yn amser eich hunan, achos hunan disgyblaeth yw popeth. A dyma ble dylech chi rhoi eich holl egni mewn I cynhyrchu, I fod yn weithgar, I ceisio ysbrydoli eich hunan a cael ysbrydoliaeth. Felly cadwch yn brysur a cadwch gweithio a edrych mlaen yn fawr iawn I gweld chi nôl yn y dosbarth cyn hwyr.